prarthana koribi. Hallelujah. Biswasi manu laga life to prarthana laga life ekta hobo lage de. Apuni pastor nohobo pare, eko nai. Apunar reverend ekta nohobo pare, eko nai. Apunar police te bi thakibo, business te bi thakibo, government laga job bi kuribo, market te bi nijor laga business bi kuribo. Nohole jawan chukri ekta, ama baba ekta hobo pare. Ama khan life to prarthana life ekta hobo lage. Hallelujah. Ishwar to itia Garden of Gethsemane te ase. Manu pap sob puki kena tai cross te jabole tai. Tai bishi prarthana kuri ase. Disciples to ghumai ase. Hoi, time to rat time thakise. Hoile bi, rat te bi prarthana kuribole laga situation bi ahe de. Ketiaba to bichor te bi, pabitro atma pura apunar uthai dibo, prarthana kuribo karne, ama khan manibo lage de. Hallelujah. Praise the Lord. Ishwar to disciples ki koise, "Uthibi, temptation te nagiribo karne tumi khan prarthana kuribi." Pray. Ishwar bi prarthana kuri ase. Tai bi pasina to khun nishina olai kena bishi prarthana kuri ase. Aru Ishwar tai laga followers ki koise, "Prarthana kuribi, nahomabi," koise. Hallelujah. Praise the Lord. Aji bishi Christian prarthana bole humai kena ase de. Prarthana bole humai kena ase. Uthibo lage. Prarthana kuribo lage. Especially jawan chukri khan bishi jon Ishwar laga kotha pura mon di choise. Ishwar laga atma pura mon di choi choise. Ishwar laga morom pura mon tu portha kuri dise, hoile bi prarthana najane. Yate tu prarthana youth bishi ase, hoile bi bishi youth alag alag church te eneka bi log kuri de. Ama baba bishi prarthana najana ama baba khan bi ase. Khana tu khai, church bi jai, offering, tithes, envelope te tik kari kena di. Sob tu bhal manu ase de. Hoile bi sobse bishi Christian nakoria, chari dia, ignore kura laga kam ekta toh prarthana tu ase. Kunuba bishi katha bi kure, kunuba toh katha bi nakure. Kunuba toh prarthana kuribo lage, eneka bhabina bi ase, hoile bi prarthana tu nakure. Kunuba maiki khan bishi prarthana kure, mota join nakure. Eneka nohobo lage de. Prarthana toh personal, family, corporate, church bi. Lakia time te ekeloge prarthana bi kuribo lage de. Hallelujah. Hoi, prarthana toh alag alag kisam kisam ase de, Bible te prarthana saile. Ishwar ke thanks dia prarthana bi ase. Pap shikar kuri kena maaf mangia prarthana bi ase. Hara manu karne prarthana kuri dia bi ase. Nijor life te Ishwar laga ichha hudi kena prarthana bi ase. Hallelujah. Praise the Lord. Alag alag prarthana ase de. Healing karne prarthana bi ase. Hoi. Najana manu karne prarthana kuri dia bi ase. Intercessory prayer. Sob tu kuribo. Hoile bi aji ekbar bhabina kuribi. Deepest, ekdom deep meaning, sense te prarthana tu ki ase? Of course, Ishwar ke kotha kura, Ishwar ke hudia, Ishwar ke mangia, etu tu ase de. Hoile bi deep meaning, deepest sense te prarthana tu ki? Eneka moikhan ekbar bhabina kurile, study kurile na, prarthana tu ama khan spiritual warfare kam ekta ase de. Prarthana tu atma di larai kura laga kam ase. Apni etu ekbar bhabina kuri kena study kuri sabi. Prarthana toh etu ase. Atma de larai kura laga kam. Pap bhuki kena ase. Isor ke maaf mangi kena, choku pani giri kena prarthana kuri. Atma de warfare, larai kura toh etu ase. Dukh ekta ase. Hobabole napare. Etu dukh para mon di bishi bhui.